Gotowi? Tak. 3, 2, 1, akcja! No, witamy Państwa bardzo serdecznie. Nie, proszę Państwa, ja będę szczera, proszę Państwa. Sprawa wygląda tak, że pomysły się po prostu wyczerpały. No niech to gęś kopnie, no. Co mam kopnąć? Nie, no, tak się mówi. No, Jak się mówi? no tak właśnie. A, tak właśnie. Proszę pani, bo ja to mam depresję. Tak, Matko i kochana. chuda jestem, widać, jestem chuda. No widać, że chuda No pani. widać właśnie i biedna taka, o królik, Królik, to ja może koło tego, nie, to zając, to ja może koło tego zająca tak się położę. Ale po co, proszę pani? Bo ja chcę być zjedzona, Ale Nikt nie wierzy i ja czuję się źle. Ojej. przepraszam, czy może ktoś do studia przyjść normalny chociaż raz?